Lairam ah siangbawi pahnih kan ngei. Miphun pahnih nih siangbawi kan ngeih hna i, Tidim nih Nelson, Halkha nih Carson, Carson le a hawi. Falam cu siangbawi an ngei lo. An siangbawi cu Thangcin le Cawngkham an si. Thangcin hi a piangthar hmasa i Cawngkham hi hnu deuh piangthar si. Kei zong a inn ah ka va riak ve zan thum. Ka va riak i a konglam ṭha tein ka thei. Bualkhuami si. Sik siangbawipa nih Zote Jesuh kong a piahnak in a piangthar. Cawngkham a piangthar le cangka tein anih cu khuachia pawngtu si caah, lo hmun haktu khuachia pawngtu si caah khan an khuami an duh ti lo. Cawngkham, Khrihfa can a si kho lo an ti. Nai let hau an ti. Kai let lai lo ti. Zeitik hmanh ah kaa let lai lo ti. Nai let lo ahcun aho nih dah khuachia pawn lai an ti. Ho paoh nih pawng ko hna seh, khuachia ka bia ti lo ti. Dokdak ah sawbuan auh. Sawbuan cun Lai lei ṭhingṭhang te ah khin an dirter i meeting an tuah i Cawngkham ra tuah an ti. Khrihfa nai let lo si ahcun tlangval pathum nih voi nga cio in tuk lai an ti. Ka tu ko hna seh. Ka tu ko hna seh. Na biatak maw an ti, biatak. Ra an ti. Tlangval pa pakhat cu ṭhiṭhiat fung hi ti an pek i dir. Hlan lio kan pa le cu kha ki biar tawi, angki lo. Tlangval, na man si lo maw? Kei ka man. In thawi thlang aw ti. Tlangval pa cu a duh tharek in voi nga ṭhuat. Pasal le pasal voi nga tuk cu a celh bak lo i phu tlu bak. A nupi te nih, Cawngkham, ka ṭa mi van ṭha pa. Maw ka ṭa mi van ṭha pa. Mi van ṭha pa. Na sual ruangah si lo mu, ka ṭa, na sual ruangah si lo mu. Jesuh ruangah dok a si kha mu, Jesuh ruangah dok a si kha mu. Na ngaihchia lai ci ka zahpi lo Cawngkham, a ti. A kut a hler piak i, ka va thawh lai ti a kut an chuih piak i, Bawipa, keimah lawng cu ki ing kho lai lo. Zaangfahnak tein ṭhawnnak run ka pe ṭhan rih mu, voi hnih a tang rih ti. A tho ṭang mang i, tlangval pawl, nan man si lo maw? Kei tla ka man, a ti. In rak thawi sal uh, a ti. A thapet vialte cu parh dih i thi tlangtlang lawng te si. Tlangval pa nih a zoh, a zoh i, minung ciocio zei sualnak kan ngeih ti lo i, i tuk cu, a ti, a kal tak. Pakhat pa a kal cun anih zong a kal ve. Mi zapi zong an ṭian dih i, a nupi te nih ai hruai i, ka ṭa Cawngkham, mi van ṭha pa, ka zahpi lo e, ka ṭa, ka zahpi lo, a ti. A hruai i chakchang cungah ihter i, tisan a hmeh i, a ṭahpi pa an tisan a hmeh i, an ṭafar te hnemtu ngei loin. Cu kong cu Thangcin nih a theih. Lungbang in seihnam phir a hon a phorh i, hon hnawh i, chakchang tak ah cun, Cawngkham ka nau, mi van ṭha pa, Jesuh nih a in manh lomi nganfahnak te na rak in mu. Ka nau ka dawt tukmi Jesuh ruangah a si mu. Pasal kan zumh cangmi cu kan thih tiang an ta mu, ka nau, a ti. An unau cun an i kuh, an kut an i tlai, an i ṭai. A hmate cu a zohpiak i, a sunglawi, a ti. A nupi nih thaithawh a chuan piak hna i, thaithawh an ei i, an ei dih cun seihnam phir a thlak i lungbang lei a puak. Lampi ah bia an i ruah pahmi cu, ka nau Cawngkham, nang le kei kan tuah khawhmi um lo, Bawipa le ram caah thih tiang kan dir ko lai mu. Thih tiang zumhtlak tein mu. Vawlei zei harnak khum hong chuak kun kaw, thihnak caan a chuah zongah, harnak caan chuah zongah, Bawipa hmai ah zumhtlak tein kan um ko lai mu. Si e ka u, Jesuh cu a kan dawtu pei si cu thih tiang zumhtlak tein amah bia kan dir ko lai an ti. Falam peng nih Jubilee an tuahpiak hna i a biatlang ah an tarmi cu khatlei Thang Cin an suai, khatlei Cawng Kham an suai i a biatlang ah an tarmi cu thih tiang zumhtlak tein mu ti si. Tuzing caan u le nau vialte hna, ka fale hna, nan sual lai lo ti hi e, amah ka khang hrimhrim lo. Tlamtlin lo in nan um caan um ko lai. Nanmah nan tlamtlin lo ruangah hin Bawipa tlam a tling ve lo ti ma ruat lai u cih. Kannih cu e, chun le zan zong ai thleng kho lengmang mi kan si lio ah ai thleng lomi cu Bawipa a si. An dawtnak hna ai thleng bal lo. Mi hrut tete nan si zongah hin an philh hna lo Bawipa nih. Cathiam lo tete nan si zongah Bawipa nih an philh hna lo. Nan caah zumh a tlakmi cu Bawipa a si. Nannih zong thih tiang zumh tlak tein mu. Hi vawlei kan nun chung thih tiang zumh tlak tein mu. Bawipa bia ah dirṭi ko hna usih. Kan umnak fing le tlang i dang hmanh sehlaw, Lairam in kei zong ka rak dir ve lai, nannih America ram in rak dir ve u. Bawipa bia hi thih tiang in ṭanh hna usih. Bawipa ram hi kau chin ko seh. Thih tiang zumhtlak tein mu. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh.